Governu reativa programa limpeza jerál kada sesta iha territóriu nasionál. Programa limpeza jerál ne'e hahú iha oitavu governu, hodi organiza funsionáriu públiku sira no komunidade iha suku no bairru iha territóriu nasionál atu halo limpeza jerál iha loron sesta kada semana, maibé programa ne'e paradu. Maibé iha sesta semana ne'e, nonu governu liuhusi Ministériu Administrasaun Estatál halo reativa fali programa limpeza jerál ne'e iha territóriu nasionál. Tuir planu, Ministériu Administrasaun Estatál ho autoridade munisípiu sira sei hatún karta sirkulár ba autoridade lokál sira iha territóriu nasionál, nune'e bele organiza komunidade hodi halo limpeza jerál iha kada loron sesta. Ita lansa kontinua nasionál, sesta, sesta. Ne'e ba territóriu tomak. Munisípiu sira hotu, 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 hahú sesta. Depois, karta ne'e sei sai husi governu sentrál, liuhusi administrasaun estatál, ba prezidente autoridade sira hotu para atu bele kumpre oráriu ida-ne'e, para ida hamoos nia sidade rasik. Ministru ohin fó ona orientasaun ba administradór postu sira, para atu avizu ba xefe do suku no xefe aldeia sira, atu kontrola sira-nia bairru rasik. Kuandu komunidade la koopera, se iha informasaun ruma mak tama to'o iha estatál, ka ba mak iha despaxu ruma tun ba SEATOU, ami bá halo servisu ne'e. Ami bá halo servisu ne'e, hatene ona katak presiza sira tau iha ne'e, tula iha valeta leten, ka iha trotoar leten, ne'e konsidera lixu, ami foti bá hotu tibar. Para depois, na'in keta hirus karik, ka sala fali ami karik, ita ba dalan legál, ne'e para evita problema, labele hirus malu. Ita-nia komunidade sira, liuliu iha kapitál Dili, no mós munisípiu sira hotu, atu tau lixu karik soe tuir nia dalan, soe tuir nia fatin. Estadu tau ona kaixa de lixu iha ne'ebá, favór ida lori lixu sira-ne'e, soe iha ne'ebá. Labele uza, bosok tiha ibun ho tisu, depois buti soe de'it estrada ninin. Ne'e halo kole fali ema sira. Entaun, lori bá tau iha lixu nia fatin, para depois kareta mai rau, lori bá tibar. Labele soe iha. Ne'e mós kuandu mota tuur, maluk oan sira, liuliu alin joven sira ki'ikoan sira-ne'e gosta lori hudi-kain, kelen, roupa, obralan sira lori bá soe iha mota, mota lori mai, soe hotu ba iha tasi, halo fo'er iha tasi. Ne'e la di'ak ida, estraga ambiente tasi laran. Iha parte seluk, xefe suku Caicoli, Hipólito Marques konsidera programa limpeza jerál ne'e importante tebes, tanba bele garante ambiente ne'ebé saudavel. Lansamentu ida-ne'e, ami simu orientasaun horisehik. Ohin atu lansamentu ida-ne'e para kontinua servisu ida-ne'e, sesta, sesta, ita servisu hanesan ne'e ba oin. Ami husu mak ne'e. Ita ohin halo lansamentu, depois ita hapara. Ne'e primeiru. Segundu, lansamentu ona, sesta, sesta, ministériu hotu-hotu ho prezidente autoridade, administradór postu, xefe de suku, aldeia sira, ami prontu atu halo servisu ne'e, tanba ami iha tiha orientasaun ona. Ami Caicoli hasai ona sirkulár, ami sesta, sesta, ami hamutuk ho membrus konsellu suku, ho xefe aldeia sira, depois ho mós SEATOU nia ema rasik, ke iha kada suku, ami sesta, sesta, ami halo limpeza kona-ba ida-ne'e. Ohin ne'e maka foin alarga mai atu hala'o ida-ne'e para atu nune'e atu fanun Estadu ka governu para sesta, sesta ita tenke halo limpeza hanesan mós ida-ne'e. Isa fó orientasaun ba xefe suku sira para atu orienta ema sira ne'ebé fa'an sani tuir dalan atu nune'e ita labele soe fo'er arbiru. Soe fo'er ne'e sé mak kona? Ita sira-ne'e mak kona, i ema mai husi nasaun seluk mai, hatete katak Dili ne'e moos, labele Dili ne'e sai fali hanesan kapitál nasaun ida-ne'e, sai fali hanesan munisípiu sira. Ida-ne'e maka ita hotu tenke esforsu atu nune'e halo limpeza ne'e di'ak, di'ak ba ita nasaun ida-ne'e, di'ak ba povu ita. Suku Caicoli pertense postu administrativu Vera Cruz, ho aldeia lima no uma-kain 800, ho populasaun 1000 resin. Abraão Amaral, GMN.